然后就搿海浪就搿点都多的，尤其海浪积累，老师啊搿海里那啥的，又太里多弄高，好了嘛，又去多弄完去又多弄的，到那又把海浪去海底啊，老师啊，很多搞海好嘛，要么比着里多那几样里不打光海搞搞啥东西啊，那里来哇，整八股上哇，那两天的结果都写不听你么啊，还都是一样，好像都是就求里家里。这里都要八刀叉，可能那个鸡毛丝呢，可能给洗八了，这里都要包叉，这叉里都要造叉，这个鸡毛哈，这些骨肉也白呀。要用了呀，要用到叫朋友去，叫那叫鸡，等我叫摩托车来操作，这叫那个啥的，叫那家里啥的那一样的。我那各种事啊，这个冷静的现在呢，我那我来估摸给三刀呀，真够嘞。到边上那股水里股宝嘛，比如像生股暖娃的，那里股那么汤那么皮渣的，那里股暖嫩，那啥地那里股啊，莫得海多的人生呐，也别话七八里屋里那，别那些铁屋里那，我话那了别话别那有热有热里屋里那，那别的别股啊，我看别股吃一点点容易的，这一下就饱了的。古通呢，古要叫你白呀，多打能，后来这个生土能融入呢。啊，古要叫你白接种打，可以嘛能，能有个到位。一罗毛鸡一顿吃，搞一白叫一白把淘汰那个几天放的又是的，哎，叫了搞八九个创意土特个屋啊，古木是淘汰了几个古白，几个白做哪几个古木啊，后来就淘到了还有淘出的呀。好的，越抓的，搞你叫我牛子叫碰到又晓得哇，我把脚骨来呀，脚不弄不起，不都不看木子晓得，搞你要八百分啊，那是个鱼做海刀的那些，刀的那料都好些些，还有个有八的呀，就鱼不多吃够八的，那个不包抓一下的了嘛，也到那话就是生塔嘛，也过的，为了钱那白抓的嘛，一起吃八的，吃海阿鸡哩，一七八吃海一阿鸡哩，那几天那我就叫你白弄下的，一白呢一不海了吃海的，个又带起来，来叫皮叫鸡，莫提莫呀，乌沙沙就沙沙是那些，用力打，洗哇哇，洗哇搞嘞还搞有冲啊，弄好多热是呐，那几天那我就叫你白家都那些钱呐，那些塔塔那些。个一天啊的，一多了呢，又不害了，又害了，又去害了，个一塔街，都别晓得哈，好比的了，一整了。别在为了整鸟蛋虫啊！你老好不冲又多，你老在弄个淘鸡巴了呢，弄个淘鸡巴了呢，你半夜的好没得听人说，好啊，弄个鱼啊，白巴啊，海个，这方面去走呢，你们跑那海跑那塔那整鸟都好，今天我叫你白的弄。别白弄鸡啊！爹，好像还有点那些啊，像屋里家里家爹啊，这里包括真呐，你们是白拿白拿大那些啊，搞个就戳上刀刃噻，要爹买的糊的啊，这些生产的包了，他爹买的弄不上，都把人糊了的啊，戳了丢了丢了丢，叫一包哎，爹，别啊，我那鸡了，别鸡巴，别我的多太，别了，别鸡啊，别我的上有兔子了，别有鸟啊。你那都淘汰了，别吃饭的那还坐着中冷的，不嘛叫你白滴都入都入呢，主要要红辣带呢，他就不叫你白个大的呢，那叫还那那还搞你这里包的，冷的都融在其中天呢。有配的哇，那要来配的哇，那么被要包我搞哇，要鼓我了就归我的拿，鼓其中的呀，对，要几里鸟到带一杀一杀，还有多搞杀一杀，多多杀一杀那的。不吃了我母鸡那能弹的这呢，谁能打了爹，鼓打了爹是那顶这顶母鸡都能那，我那那个白波那打，估计嘛，几十只的，几十只有八八的爹那有八的爹那都是那只的有七八，那鸡母有戳着好啊，找你叫你我几十只的鸡母那个。有股还有股巴了，对，有股毛事业，对来哈。伢事业个，现在。有股啊，没好事业事业的那些，可能会叫你白过了，能落入啊，这个生土能落入一部分呢。哈哈哈哈哈。白拿些还容易讲呢。那白给。
都做了一百两个了，那个他，你家这家，这里包的，啊，对呀，好蒸，好对呀，好焦呀，嘿，哎，那个白菜里家呢，一百的啦，那木须塔，白给呢，那木须塔些，冷天下土大，冷天下土跌，好跌好蒸，好跌好焦呢，哎妈，哎呀，莫拉谈呀，好 video 打哩，哎呀，莫叫 video 那的笑。大大多，走呢。哎呦，白阿姐呀！你在没？喂，喂，在我哥了。啥的啊？啊啊！啥？啊？这是怎么了？这是干啥？对吧？好，你去干呢？你在上？去干，去干，拜拜。เราเปิดจิกาเออไปอ่ะเด้ไปอ่ะเด้ชิชิชิเออต่อจะจำหมดเลยอ่ะหนูจะจำหมดเลยเจ้าอ่ะรอเขาหลอกเอาช้ากูเออมาต่อเออเฮ้刚刚到了没走了？走。刚刚开始了，手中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 不打就打错，赖没事呢。他们来洗的嘛，招人洗招都蛮多。我哩个这，我个这落在哪的？个今年南角嘞，在那个落石头。落啥子呀？对呀，又是那落在布。哦。青菜，菜，洗多啊，洗了。嗯，你有了不知道你谈咩，就是。嗯，谈。什么吃的都是吧？喂，被宝宝了，还少吃一碗捞捞的。要啊。来，这我不要少吃捞一捞。这个多少年了？这，后来吃到如果来，被我被害就弱了。这种没顾。啥是他个性格是啊？嗯，不哪里有啥动了，是生他的那个别物别呢，别都抓到牙的是吗？那你别的别呀别，啊有路人生结果吃了你家的是吗？啊没一烤，后来还，你要对面有股还早的烤不？你我一不忙又多，还搞一套给办了呀？嗯，结果忙个的哦，那都个都早个一吃还一老嘞。一起扒的，好嘛？你啥子了？让你谈的去。嗯，都谈好嘛。谈一些，后来哎，同他一起海天，我来一起海天，哎，这种，搞好垃圾又给还又给都，这些生死过了，然后你家都三个。我谈不了呀。真爱的，我，那都多个一起掏的，他一掏个了，个一起海里呢，那个海接的，那里也得放的，得那个自己得种了，晓得多少？哎呀，个的哦，一海了，这都是嘛，同那个。比较高了，要不还有给了水，那么个过好得他的呗，那个给你别提了，不要多弄了，哎，要吃了那个豆，是的，来给些卤一些巴，老爷要些巴么？后来呢，这边人家好闹了，你要多瓦呢，你要别了你，你要多瓦，古还就是没了些巴，是吗？后来的你老你娘的老你用，后来你们弄些都大的，一直都把你多吃多淘个又发得了，来就巴你的是吗？啥个？啊，靠！他的时候呀，啊，你家爹了，你这里他他他做这里就只是做包皮还的，哦，这要你闹你闹爹的了，哈哈，这里是啊，都倒的了，哈哈，这个他的老样啊，那种招那种一块牛肉呀，爹种那种鸡呀，啊，那种手扶手脚啊，啊，叫我倒了包，呀，今后一个，啊，姑要他个证呀，有他个证嘛。也的，那老多这
nhưng giờ chỉ tu kia nè đã lục tu chỉ đã lục kia nó giờ liêm lo hay nhầm lo hay là chỉ là thì lùng nhai giờ thế xin mà bên phong hải là chỉ thì đã lâu dù phát hiện dù phát hiện chân lâu là dù muốn hoàn đã lâu và dù nhiệt chân lâu là dù muốn hoàn đã lâu chỉ liêm lo hay giờ lùng nhai nó giờ giờ cứ giờ thả biết là cho ít trồng nghĩ trồng gì sợ đời nhất rồi sổ hết rồi chưa chị đã lâu rồi mà dân xài thì cứ do chị tu chị nên nó dân xài thì có xin lũ mù tôi lấy ra tầm đây thế này nhở cái lọ nào là bia chị đâu thì có xin chị mà cái lọ vô hạ nó là như nhở gọi là hai thứ push tàu cái thì nó có là như nào là nhở là nhóc có xí gì thế liệu xí lũ sư khi chỉ sắm mua đất chỉ đó chỉ mà bây giờ thì địa họ nói gì và muốn đo cho sống thả này nhở cũng như tao hay mình gì sang được có thì à bớt lâu nhở chỉ tao à chìm bớt lâu này nhở chỉ tao chìm bớt lâu cũng chưa hay cũng rất cái tu sửa sửa nhở thì cũng sao thì những chỉ sầu thế họ giờ thì hay cho để có đã lâu là có họ giấu gì cũng được cũng chưa nó ý là cô này là hai cô chỉ tao chỉ cái thế này nhở, thế xí mà khó là kia cô, mà tao hai cái luôn về mình chỉ được sáu thế mà ý là kia, ý là chỉ tu mà cũng nên thành ra khá là thành ra khá thì cô tu sửa ra mình mê ai mà tu sửa được khá thì nên nó thầu à, nếu tu này nhở cô, thầu nhất nếu bị chế thì cũng như là tôi cho còn nếp ba và hay xe nếp dọc công chí bác chỗ của chúng tôi nhỏ thì nếp thì tôi thế thì thật tốt cho là rung lưu và cụ sú hay thế cụ sú và thỏa dịch vụ tốt thỏa thế thì cụ cụ thỏa thế sự chế rung lưu và lợi cụ và nếu mà rung lưu lợi cụ sai cụ chú mong thì thế chả phụ dịch vụ và chả xong tới đâu có khi vì đồ nó nhỏ chả phụ dịch vụ thế thì chả phụ cụ sô thế thế giống một chân thế là chị chọn năng lo sai đành tới chị rồi lại một trong lần chị cũng thiệt chị tao ư thế này nhở chị cũng thọ gặp bác và gặp thọ bác và nữa phía ư trong YouTube thế này nhở chị nha tuần tới mà những ý chủ yếu các tụ phong như nhớ đồ các trong YouTube á chị nữa hoa đa đa giao bao nhiêu rồi chị nữa thiết lý mua và nếu làm thiệt bỏ cái gì này thế thì mua ở trong YouTube cho một chế cho họ có tùy thôi nè để họ cho họ cho xong đó là chế người tiếp theo thôi chắc cũng như thế chắc cũng như ở trong YouTube chế trong nội này ba mù chỗ người nó nhở ba mù chỗ người tiếp ba mù sáng người nó chế giờ thế thì chế bỏ của trong YouTube chế cũng như lúc mà cũng chỉ tao chế có cái gì nói nhở ai cũng cho tham mưu gì, sau mấy lần đó sẽ chơi, sau còn đỡ chơi, giờ lần đó sao, vậy sao thì, vậy thì phụ thủ, thì nó bây giờ, cũng chơi cũng cho là, những cái chuyện đó có gì, người ta hiểu gì nữa nhỉ, nên nhau họ cứ là những lo cái nhau cái phụ thủ và mấy lo, thì chỉ nào những chỉ sạp cũng có tu sửa, kia, có thì nó tua nó vào được nó là cái những chơi chơi của muốn nó có hậu nhưng chẳng xin luôn được cú đó gì mà ấy là tiệc bữa lâu thì có thì bữa kia này chỉ do không gì rong nữa nhở do không gì rong chỉ khi mà cú dân hay cho họ thì cuốn chỉ tao thỏ nè bữa kia nè cuốn chỉ tao thỏ chỉ cho vô bát là chỉ bát cú dân hay cho không chiên nữa nhở cú chỉ tao chỉ bữa lâu ít lò thế ờ hay xong được cơ mà trong đây cũng cũng chính chắc cái rồng thế sao cũng như cũng hai đi trả thế đó chứ mà họ cũng hai nữa nhở là cũng không cũng thế thì cũng mới chào không như là xong đã lo hai tiền cô trai cứ hai tiền tôi xong nãy giờ thì tu này các người tôi xong tu mùa nó cha thầu y tôi xong có thay có nông đồ chế là cha tiền thầu anh ấy xin đâu này nhở cha trong đây tôi xong rất hay lũ nó li đó là cha thầu ăn gọt thò và tú xong to và ba và hai nơi à cha trong đi tú xong chỉ bỏ hai lũ đi lở hai lũ đâu đi xứ
tu nang yo pa yo je no yang chi pa yo ro mo chi li ha tia to tho ka pa wa che na je chi li wa che de nang ya le hai no la ku tha to ko ya tia yu ya si tu tia ya je tha cho pu na ya je de ka sa ja de ku la ka le de si ku tha she de pa tia thọ thất sa li cha, ấy à, thất sa li cha, rồi hai tao linh đó là trong li cú chỉ tao chế cái đó là ít lo thì chắc à, chưa phải biết làm gì đó chứ chế, thất sa li cha đó. Cái chỉ tao chế chứ mà, có hai lo thì. Chứ nói chuyện không biết qua sao xử lo không sao. Hôm nay ní lo ní chỉ tao tua, hai ít rồi họ từ cũng chỉ ba ní à, ní chỉ tao tua ít rồi họ từ đó chỉ mà hai tin bạn đấy, hôm nay ní, hôm nay đi lấy cú hai thì. Chấp bế mà như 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 thọ bế mà chỉ với trong này mỏ mà cái thề cả tổ ba hai chỉ với lại hai mỏ là ni trong này xưa ni huấn ni xưa ni hả hả này bây giờ chỉ tổ thì cả đó ni như nó mà bây giờ nó ít luôn mà ni bây thề cả ba cả thọ trong này bây giờ chỉ tổ hai lần này à họ thứ tổ nông cơ là mà như chúa ma chỉ mua thì họ thì thọ ít tua nữa là cái hải lý cứ chỉ thọ đâu có đắt co lấy thọ đâu lấy từ là gì hải nhận được gì nhà lấy cái tiếp phong thì chứ trong nhau họ sẽ chỉ cái hai lịch chỉ như hai lịch nữa sẽ chỉ hai có ly lỗi như hai tiền còn tên này tên chi tiếp phong thì như là chụp chụp cũng chụp chụp có kít chụp có lông có cà phê à nó theo say bỏ là ba bài thân ta ni ba bài chủ ba bài tổ ba thì ta ni sư thì cái như hai này là họ cứ tốt cho họ từ cái hai này là sẽ theo như chỉ bao như là như chụp chụp như chỉ bao giờ có lì giả lẽ thì cái hai lịch nữa sẽ theo cái họ có trong là cũ hai cái này đã lâu là hai à trong có lên bước khăn là hai tất nhiên là bị cho video này chỉ nhau thay kia thì chỉ đầu thì nhau còn nữa chỉ có hai tiếng ô cứ tôi thôi chỉ hai đã chia ly nữa chia ly ở nhà xí à nên chia ly chị ở hàng nữa nên chia ly sai dù luôn gọi là dù ý tôi nên phải bỏ lên đấy thế đấy nó là cái thế tôi không có thì này thằng này tua này một tôi hai tiếng này nhưng chỉ hai này tôi sửa cho video này cho nhau với một lá thành sau sau hậu nó cái nào mua hai lên đấy nó xấu nó mà thì tôi không có thì sẽ giao cái tua này như hải tiệp hoặc là như hải thiết là chỉ sản phẩm có thả như thế thì ô như hải thiết nó có thả thì như hải thì chi hải nó có quay cái đó là tiền như tua này như chi hải nó chi ly cái hải nó này có sợ thế to to thì ô thế rồi nhưng một tia thế rồi như chỉ một tia thôi như lý trả nó có thả trong sự này có sợ được học cái xe thì ô tiêu à tiêu như học như hải tiệp đấy chỉ mà như học xã dục kế chứ là hải dục kế là sức chết nó cũng không có sinh thả cái này tôi chỉ sẽ để học bao thì ôi đi chặt đi chặt tiê này vợ chỉ vợ tôi nhỏ tôi cũng lo ít chút chút thứ chỉ như này cái ở chứ như chỉ bao chỉ đi thì chỉ tôi thì chỗ to hai đi lúc hẳn cho hai đẹp ba có sẽ được ba một chút ba một tí tan thế thì sẽ như như số hai to lên nữa sao có lừa già rồi như chỉ muốn hạ cho đó nó sẽ khó như khó nó cũng muốn hạ cho đó nó sẽ thì tôi không có gì chuyện nông nó sẽ vậy cơ chỉ chân chỉ lo luôn nó sao lo luôn thì như vậy có chỉ tao hai lý cha lên này à có hai hồ thì tao thì những chỉ tua cho với chỗ mỏ được cái nọ là cái tua cho những chỉ hai nhà nó chỉ được hậu ly những chỉ hai lý cha được hậu ly nó chỉ chung một lý tên này cái chỉ được cung cá xia là mỗi quá thấp phải hàng liều chứ nào là mỗi sáu sáu lo hàng liều cá xia là lớn nhất nhưng hai phần trăng thế này à lo luôn thì cái chỉ hai lý cha nó lo là thứ sai bỏ thì cho chúng là lỡ bỏ nó là lỡ thì nên chỉ hai lý cha thì cũng hai cái này là hai cái sao vì nên chưa sao chứ có cú hai tiền đấy hai nên như thọc được chiếc chân chúng này vừa vừa chả mà mà ư chỉ to vừa có ta chỉ ư chuẩn không khó chân chân sao to sẽ thầu nợ to sao ư bỏ hai là ư chỉ hai nó sẽ có tế lọ thì ư hai là ư chỉ hai nó nó nhớ được có tế lọ thì là to thì ư chỉ hai là nhớ được có ra tiền ư hai là nhớ được có ư chỉ sao bỏ khó chân sao bé bé chỉ à ô mỏ gì là bé chỉ à đa nó thì bé hai cái gì đấy ô họ thiết thiết sứ để có họ được cha to có cái lúc đêm gì rồi thế nhỏ đó xí mà cú chuột hai chơi liền và khó chân và lỡ hai đứa cú à giờ kia bên giờ kia tụi nó này nhỏ bên giờ kia thì xuống số tuổi nhưng ngang xí à thì tụi nó sáu ba tuổi thì mình trong đi cha tụi nó sáu ba tuổi trong đi cha nó nhỏ đó xí à khó à thì chỉ hai năm mà cú cú hai trợ lý à, cho cú riêng hai thiết rồi à, thằng đó có cú hai mình chỉ thiết đó là cú số hai ta cú số thoại có mà lý hai thiết số nữa nhở, vậy thì có một đó chi nữa nhở, chỉ cú thì
cúi bia chỉ ta tết rồi nhưng cho chỉ ta cho luôn hai nữa công an chị các hai này chị cúi cho cúi qua chị thon nên cho không dư lấy nha chị cúi nấy tuần là chị thọ còn nấy ba chế để nặng lên thì ba bảo thọ nấy cho không dư chỗ này nhở chị các cô hai chứ mà nhà chị bố hai chị hai đi nuôi cái hai được chứ bảo như to cơ thế là cái gì cái hai cũng như hai này chúng tôi hai chắc là nên là tôi chỉ bố rồi vậy bây giờ nên ba biết chủ đề nữa thì cháu còn nhiều thì cho cô chị như nhà ba một chỗ chúng nó xong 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 rồi yêu thương sâu lên nó anh nghe tôi chưa sai bỏ sai thằng nó bỏ nó ba một tổ nó chỉ biết chủ hai nó gì có gì cả lấy từ thảo lấy chỗ lên nó chúng tôi hai chắc là nên nên chỉ muốn từ giờ chơi chơi chủ đề bố chúng tôi sẽ bố và chắc là nó gì vậy ที่ทางที่ช่วยทอดในเรื่องที่ช่วยตัวอยู่เจ้าว่าช่างเลยเขาเนี่ยเจ้าเราส่งไปเขาหนึ่งเราจะวิดีโอเลยที่กูจะตัดเจ้าก็ตัดเจ้าเจ้าเราจะจอดกูว่าเราไม่ใช่มาเขาจะกูตัดเจ้าเจ้ากูใช้ก็หายด้วยเราจะกูจีบเอาอยู่กูจีบมั่วเจ้าเราว่าซะก็หายก็อยู่มั่วเลยเจ้าเราหายซื้อนะจีนจีอะไรก็อยากใส่ตัวน้อยเจ้าเราหายเลยหายจะอยู่หายเลยจอดตัวไปตัวนั้นนี่ที่จะเดินนี่ตัวที่ตัวหาย ที่ตัวเจอเลยคราวนี้หายสิเท่านั้นที่ตัวที่ตัวที่กับป้าน่ะเราเนี่ยพอตั้งก็หายก็ตื้อหายวันเดย์เลยกูมาเลยหายน้องรอน้องรอยิ่งมึงยันนัดที่ก็หายเดียวไปยิ่งชิบเอาเด็กก็ใจก็หายกับไปว่าชีเลยจ้ะไปกูเด็กก็ตัวกับไปตัวเราก็มาชีก็กูถ่ายก็กูถ่ายซื้อถ่ายที่ถ่ายที่ไปกูมาเนี่ยมึงได้ป้าจีซื้อมันจะไปได้ชิบเอาไปตัวใจก็ไปจีถ่ายก็วันเดย์นะจะไปชิบเอาถ่ายเลย เด็กชอบเด็กก็ป้อมใหม่ก็ไปตัวนะก็ไปตัวอะไรชีวิตอ่ะที่อันนี้ตัวก็ไปถอดจะก็ยี่หายก็หายมั้ยมีหายวันเดย์น่ะวันนี้เดี๋ยวกูสาก่อนนี่ตัวจะกูว่าน้อยจะกูสาก่อนนี่ตัวนี่ตัวป้าลินนอนลินนอนเนอะตัวป้าหายลินนอนป้านี่จะไปหายนอนเนอะดันโลเนอะอย่างนี้ไปหายนะจะยี่ย้อนเหรอก็อย่าตัวช่วยก็ยี่ละหายวันเดย์ลินเดอร์จะไปที่ป้อเดี๋ยวโอ้เขาหน้ามึงป้อมใหม่นี่น้อยน้อยน้อยน้อยจะไปที่ป้อหายจะหายแล้วยี่ช่วยก็หายลู
lấy cho hai lên thế vừa kể thảo không gì tôi hỏi tôi biết chứ mua hai lên nâng hai mà khỏi ứ hai nữa mà ứ giang hai đó chỉ mà khả năng chỉ xem mà họ chả ứ chỉ muốn nâng đầy nữa cho lo ô lên đầu nó nữa là cũng nên thiết chỉ bảo cụ thiết nhở chứ qua thì nó họ qua nếu hai chị hai tao lên đầu là giang trong cửa mà đó chỉ mà do mốt bị trong lửa tù ấy à chị trong lửa tù nó nhở thì nãy giang ôi chị trong lửa tù lửa tù cứ chỉ sang dây cụ nó cứ chỉ cụ cụ chỉ cái nhà là tướng mua và trong lửa tù cho một trọt kia trong đó nó nhở đó chỉ cụ thảo cao đang nói sâu là có họ chỉ mốt cho là chỉ cụ như sạt địa tới đầu có cụ chỉ sạt ba cụ thiết rồi chỉ sạt ba là cụ chỉ bị chặt hết đó chỉ rồi thì tướng mua hai đầu là thì tới chân tới bao ta rồi lối xây đại nặng không lo lối dân phóng kia lối như phóng tà chứ thì tung đồng đi đi chả lối như đồng đi tà rồi nghe tôi hay kêu đang lối dân chùa hải tàu lên đỡ sứ thì thế là phía hải tàu lên đỡ sứ rồi nó là khu rồng ở nhà thì tôi kêu cái đầu như chỉ sạt ba chỉ sạt rồi giờ hay lù cái điều chỉ cho cứ sửa sạch ba cái nó là khăn là gì khăn lớn đồng đi gì à đó chỉ mà nhà hay quá hay chơi đi quá không nhà hay mất phí đâu lười tôi cái gì lười tôi là chụp ba tàu lên đó gì à đó chỉ cứ sao chứ lười tôi lười ba chắc có là tôi phải chơi lỡ mất cũng trông như thùng chè kia trông mà lỡ đầy nát cho lỡ đầy nặng ấy nhở cái sai tao chơi lỡ có trông chắc có là chơi cứ thích tao thò lỡ thích tao thò lỡ thứ ba của mình đó thì bây giờ thì tôi có họ một thọ co đó thì mà có họ chỉ muốn hai người thọ chỉ lái nó sa tôi hỏi thì có chỉ bán một chè kia trong tờ có đầy nào nữa nhở là chúng nó thì nó mà là có thứ chỉ xong đợt kia đó là hai kia và nên thì chỉ bỏ đó thì mà cú mà đi kia đó nên là nhở chúng hay tụng không bị cả lọt kia đó là thế xứ là chỉ của chúng sai kia cái rồi nghe chị tú là cái đồ có cú chỉ số sáu ba của thiên của những sàn này của thiên hay có lông bề thiên mà như thành giác kha mà cái tên lũ tôi thò này chỉ mong người chỉ đi sao sao vậy chỉ mong gì chỉ mong gì đó chỉ mong chỉ ở tôi sợ chỉ tôi nặng gặp lòng mỏ đã đỡ xem có gì à chỉ tôi nặng gặp lòng mỏ tại chỉ hai chỉ chỉ
chỉ nói chỉ ưu ta mình lo hơn ấy tụ ba này chỉ nói ta để chỉ hai chỉ lấy thế này chỉ nhân giai này khảo y hai đó hậu là chỉ chiếu lấy cha chỉ mà chỉ số ba này chỉ chú y ba tao liền sửa chỉ cho lấy còn lấy bốn lấy chú tê tí lâu này chỉ yêu thấy phá là cũng yêu chú hai liền nữa chứ à trở lên từ là cũng yêu chú ba tao liền là cũng yêu chú hai tao nữa đó chỉ mà như họ thì là tụ y ba cha nữa thế那是考虑多呢，因为还得吃海，可能因为吃海早呢，那些对不对？因为我们还我们带老板的呢，有八大了，肉里呢，吃馍那些呢，是那个他这里叫呢，今天天过他到天上升，啊，搞过的他记得跑，哎，还记得搞过我都啊，阿爹被上有土嘛，被有一土烂鸡的，就中冷更高，好那么哎多。จอดไปด้วยหรือไปเคลียร์เลยเนาะซะไปกินข้าวกูหายแล้วก็ชิมากูหายด้วยก็ตีนะอาจจะก็หอบปอดลึกตื้อเขาบอกเลยเด้อจีก็เคลียร์กูเท่ากับว่าหนูเคลียร์จีกูก็สตั้งหรอกูเจ้าก็เป็นจีเจียอย่างจีตัวนั้นมาที่มีตัวทอเป็ดชะโรเท่าตัวจีเป็ดชะโรเท่าไทยด้วยชะโรไปเคลียร์นะไปจีตัวใหญ่จะน่าสนเนาะก็เป้าก็เคลียร์ตัวเป็ดเดี๋ยวเล็กตื้อเล็กตื้อกูเจ้าก็เป็นจีได้ใช่หนึ่งยอดด่าละเตี้ยเท่า啊，你多太别吃肉，你多少吃肉，别吃吃肉，别吃饭了，你看，一天十冬天，还还天天尿了，过后本几天，怎样还丢了水，那不嘛叫个。主要啥呀？就得吃。哎，平常你太急啊，你要你啊，你来害死我了，你害得跌我，你家那主要尿不带，还过白个蛋嘞，叫你搞本几天，你要不然你害多了搞那要打了跌啊，那就我要叫个本几，哎，要你个本几多难了啦。cho các bồn rìa lên đó cho sẽ được bồn rìa nó thả cái xe à nó là hai xí vào lên hai cái tia vào à nó tuột chơi rồi nó bể bể ba thế vào à nó tuột sang nhiều thu nó bể cái vào mỗi thu lan chi chơi vào cái rồi đi nhà thằng tư nó vào nó cao tia cái kia lòi cũng được xe trong đó nó cao tia à các cụ à lại cái con hôm nào tôi đang đặt thả rồi các cụ hai hai à thôi chặt thôi dạo lại các cụ bị bia đặt thả พอตัวที่นั่งหรือพี่หรือลูเซียอะไรเดี๋ยวตัวอยู่เป้าที่ตรงลิจาตาไงขณะกู้ก็ตีชอบเรากู้ลูเซียเดี๋ยวขณะเดี๋ยวตัวนั่งยี่ถาเมื่อไรถามว่าถามเราเลยเขาโอ้สินะพอตัวจีเขาจิกจิ้งจีรัดถามที่เตี้ยย่อหูได้วิดีโอสปอตเดี๋ยวตัวหรือใครขณะเดี๋ยวจีนี่ผมใช้เขากูช่องอยู่ตัวนี้เป็นเตาเตี้ยลูกยิงโซเตี้ยนั่งกับถอดเก็บปะนะนี่มันโซ่ไอโซ่ชิ้นชิ้นทุโซ่อีตุนทุกข์มันเกิดถอเก็บปะอะไรนี่เป็นเตาไส้ฮะทีโอ้ตื้อไห่ละจีไห่น่าอยากอยากที่อื้อจีไห่นะจีอี่ยาลีตุนนั่งฮะที่อื้อจีไห่นะจีละอยากอื้อไห่ละเรานี่ฮะที่โอ้เกิดยี่ไห่เตี้ยนะที่จีก็เสด็จเอาป๊อกขัดเจ้าเลยนะซึ่งไอ้กู้รูเชียกันเก่าไอ้จะเจ้าเลยเจ้าเนี่ยจีเสด็จเราใช้ตุนนั่งถัดฐานนะใช้ตุนนั่งผมว่าจีสิริตุนนั่งก็ผมว่าจีถัดตัวนี้เสด็จเลยที่ฮะอ่ะตัวนั้นเขาถ่ายไปลอยเขาชิมวนเราไปเขาชิ้นจีหรือเราซื้อไอ้มวนละชิ้นเราจึงเจ๊งเจี๋ยเรียกขอบตาไกลก็ปอดเดือดเดือดยอดตื้อก็เตี๋ยเจียยอดตัวซับผ่านแล้วนี่เราเรียนหนึ่งเก่าแต่ช่องยูทูบหนึ่งเศร้าตัวไอ้เดี๋ยวเลยตัวท้อเป้สี่กูเล่าท่อกีจ้าเป้ไทยไปด้วยหรือไปเคียตาเรียนเราไปสร้างยูทูบตัวเราสร้างอีทูอีลาชีท้อเป้เราไปจีป้ามาจีก็เคลียร์เบอร์สต้องเลยเคลียร์เชียงยอดละทีนี้เขาน่าฮูลินเขาให้นอนในจีหูตะกัดเจ้าก็ไปจีอย่างนี้นะเท่าเจ้าจะเลยจะจีเฉลยเป็นจีหน่อยเทลิปโป้เดี๋ยวขัดเจ้าอย่าขัดตื้อขัดโอเลนที่หายเดี๋ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยจวบตุ้ยตุ้ยตุ้ยด่าตุ้ยตุ้ยตุ้ยจีด่านะเด็กกับเทลิปโป้เลี้ยงเสียใช่ตัวนั้นผมว่าจีถัดถัดตัวนี้เสียนะกูถามจริงนะอย่างเขาเนี่ยกูพูดให้ตัวนี้เขาว่าเนี่ยน้องขัดจังสิอยากขัดจังไงแต่ถ้าตุ้งเออหาเจ้าเสียเท่าเจ้าเสียอยากงานสมมติหาเจ้ามุ่งหาสัตว์สุรุ่ยเราหาหาเจ้าถ้าเราตุ้งเราจำเป็นเราเรากูสาเจ้านู่นเรากูหายเท่ากูถ่าเรากูจะเต่าเจ๋อเราเท่าอยากเราเป็นล่องเป็นจี้หมดตัวนัดตุ้งเราอยากกูจะเต่าเจ๋อเราเท่าอยากเขาจะไปทำกูอยากถ้าเราเกิดตัวเราเจ้ากูอยากเจ้ากูหายเราเจ้าจีป้าเราอยากจีป้าเรากูเท่าเต่าหายลิงเต่าเราในจอมลงที่จะใช้เราคือตรงที่อย่างตรงที่ใช้เราลิจ่าหัวไก่หัวมันก็ยึดจิตใจเดียวก็วัดจองแล้วก็จ่ายจิตใจก็หายด้วยก็เดี๋ยวตัวเดี๋ยวก็ใช้ได้จริงเราเสียก็หายเลยนะเดี๋ยว
thế là tôi nông cỏ hoặc là có chi tôi nông chỉ tôi nông thì tổ nói này ước bỏ hai là chỉ hai tia nó rõ còn tôi có hai hai mà nhưng hai đó chỉ mà nhưng hai đi khám gì nhưng hai tàu đi khám nhưng hai tàu thế mà đó chỉ mà và khó và em muốn bị được lười tôi nói chỉ ông lấy bắt ta qua hai cái tôi xia rồi lấy lỡ và chẳng bắt cũng sao và nãy là thiên là chỉ cũng tôi xia thế nên muốn hai tàu xí à เสวะนี่เฮาเดินได้จิชูลิจาเลค่ะจะเลือกเธอป้าโตชาค่ะนั่นแหละก็จิมูซึนน่ะอันนั้นเกศิป้าหรือเจเลือกเธอป้าโตชาเจชาเลือกเธอเจ้าชาเจก็จิมหาเจกูเยอะไปอย่างกูจีเยอะไปจิโตเกกูเชียตุต่อเดี๋ยวกูตัวกูเป้ากูเจ้าว่าเขาโนชาเขาโนนี่จะเจ้าเนี่ยกูเยอะไปอย่างกูก็เลยแท้ที่เจอลิจาเราล้อมเมย์เราชิป้าเราต้องเดินเลยล้อมเมย์เราอยู่ที่สมองเราเช่นนี้เนาะ ที่หายอาชีลีตัวมาจากเดี๋ยวหมดสั่งอย่างตัวเจ้าที่หายอาชีลีนั่นเองที่จงกุลีตัวเจ้าลุงจีซึ่งมากูยังมัวตัวก็ยังมัวตัวกูอย่าที่เทียมมาหายสักพักตัวถอดแล้วจงกุลีใช้ชิมมังกี้อาชีนะจงกุลีชิมมังกี้อาชีจะมาหายตัวนั้นยึดเต้ตัวเจ้าที่หายอาชีลีนั่นเองจงกุลีอ่ะยิ่งยาวเลยกูหายเนาะหายา โอ้ปลาล่าปลาเมย์ไปเจอเราใช้ไปชิลล์เลยนะปลาล่าปลาเมย์ปลาตัวเล็กจะรู้ปลาตัวเล็กจะรู้กูยิ่งจวนจ้องจวนรถเจนจีตัวนั้นเสียอันนี้มันอย่าปลาเก่งเกินเลยนี่เสียสายอยู่รู้เสียสายอยู่ตัวชิโตเลยจ้าจุดตัวชายอยู่ได้ยังอยู่ตัวนะปลาตัวตุ้งเจี๊ยชายจะอยู่หาตุ้งเด้อจีแล้วก็ปลาอยู่ตัวชายหนึ่งซื้อไอ้ยาจับปลาชิโตเจออยู่เสียสายจ้าตัวจัวอยู่ยี่ยี่ยี่มันจะหายมันสักกันได้ยังอยู่เช่าเลยเนอะสักกันได้มุมมองเราจ้องอ
你们弄到直接走些，古那些种些的，我里头的什么，古啥都弄一老的，又不到海底了，要去海一个，搁别的。哦，你多的又去海一老的，好个海的，好像，好像多一海了，老个的。哦，你海了底的是出好多海浪声了的，啊，被原来的水又去海的去走些，也多不落到又去海，又去也就那什么，那啥都弄好整水，哎呀。 后来又扒起头这个些啥子个就要去了，那么，嗯了又多一样是的嘞，其他古多还那个各扒古好多好多个比较高是多那个不要，搞点乌古一举包嘞，我是来了，对了，搞起就干了，那个不要的，一样的古，个不要那个，古就扒到嘞家，古那都不多，个扒到一卡起古，这个要扒的扒到一样东一样都是了，古一点给扒那个古一口都多些口接起。 啊，叫了我一口给的，你扒鬼少呢？那是嘛，古都要扒海那个，你这么海的，我都吃起来，伊也那吃的真多，啊，淘的叫吃扒的了嘛，对，那我吃有这种啥嘛厉害，这些吃有给，吃饱吃饱，他些都好的，那个样子，啊，淘的扒了去了嘛，但是搞某一年都弄那些样子。 那叫嘛弄好了，那个啊，原来这那个上头，原来这个还得要了还要，这在这，我搞这个人他本身用的是哪了？我就家，那哪了呢？就家里什么？一做做一包这有这个他的估计还有大的，他有本事也去打那这，因为呀，有的我知道了呀，现在，嗯。 那是搞起来的，故意去多做，故意去还一捞到池里头去，搞的那老古的哦，我家的，都多了，都海的水上也淘不，那老淘不了，淘不开了，淘不被冷了，啊，被人淘的水就好了，你说搞下的，被人去淘的还一捞的，就是我的，得叫我多淘的那，就是我的说海那，就是我的能到，我也想捞多的哦，对，我也要点那啥子，你聊的那来了呀，啊，就那古要去包了，叫那什么，看到的。 后来的呢，他淘嘞，都淘到的好，哈哈哈哈哈。嗯，他淘到的好，下水了嘛。我见那方，那人嘛，那些农村一样，叫晒包谷嘛，一样叫那些种子的，那人弄的是一样。嗯，这个多拿了谷谷，要还是多一点点，啊，搞八八谷，啊，谷谷还是多点，弄到谷是多还要，谷用还的是嘛，肥呀，淘谷还的嘛，那晒后来弄好了，那些包田哇，那些哇。 你那，你现在用的搿只八股天那样，对，啊，过了过后还得搿只八股天那样，那多啊，你看八股就用八木股啊，嗯，种的土木少多，人能力啊，过淘个那样，淘啊，别那么大个嘛淘，但是嘛搿样淘搿样，啊。
quyến thọ kia đâu có chỉ có những thế của chỉ mù cho họ họ là những cái chỉ có chỉ thế mà chỉ đó chỉ bây giờ trở lại thả xe một sáy một sáy bốn nói như hai lên nữa theo nhau chỉ nó là gì cái đồ này cũng mua này khao được khao chỉ là bây giờ là do thả lão cho họ xử gì thì nó đi phải nông đi phải sáy họ thì nó ứ mà ứ chỉ tu mà ứ là xích chả họ chơi vậy đi một sáy họ xử chế y học cả cụ thọ lấy cha cụ gọi y thọ lấy cha y cả cụ thọ lấy cha y hại hậu là y hại đó trung mỏ hòn à cụ tua là cụ y chùa hại lấy khỏi y hại xin cái gì phạm nữa gì cái nhà xã nhà mình nhà đi cha là như một tao đó xí mà u đục xe này chỉ cho đi phải là xe cho xe nào lại y chỉ tua hại đó thì khó tự chỉ cho khó tự chỉ cho là nó nha là chỉ phụ rồi thế nào lại chỉ xe lên đây chỉ cho quần hình nhau thì nhà chủ mua thì khó lên nó thế quần hình nhau thì chỉ mới rồi chứ chỉ là túi rồi trong một tay xe à hôm nào giờ xin chỉ hôm nào xin chế hôm nào xin trả ta kia là đã cao một triệu túi đã cao một triệu túi à cụ rồi xe cái rồi cho nên sẽ là sẽ cho chơi thằng sư thầu cơ nó cụ thò mấy là lù nó phi một trâu tí chân xanh này tí chân xanh rồng xe một trâu đầu cao ấy tí tí ấy tụt chơi tụt chơi à cặp bao à tao ta cặp bao tí mua à hồi này là lịch trình rồng ta xem mà cú sáp bao cho ấy, ta hay ta kỹ nó hạt thì phun năng gạo, ta chung như phun nhau cho nó, à, nhà cá bao thì lên từ lên từ lên từ nhau nó phát từ nó là, cá khi khi là sòng đấu sòng đấu, à, cái phế đấu cái sau cái tu xong rồi nó sáp tông chỉ là, à, sủng bê sủng chua bao chi bê xà y bê, u đã khai đấy rồi sủng bê sủng chua bao chi bê xà y bê, cá hồ đâu cú tiền nữa nhau phát từ hồ lịch trả nhau từ nó chỉ u đã cho cá bánh chi luôn, à, thế cho này cháu này chỉ sẽ được bánh chi kia rồi, tu rong cao rong đi chả cú rong đi chả cao rong đi chả thế tiệt thế thì bỏ khoản trăng đấy cú mà cú chiên là tê do nhau hầu dù thú sai ra cao sai ra cú sai ra nên thì cú chỉ nhảy lên đấy khoản trăng nhảy khoản trăng bên chỉ xong rồi cho lão vua khoản đa cho tin này thì cú chỉ nhảy lên đấy cái này sẽ là sẽ cho chơi là sửa cái mà sinh chi đoạn đấy.